Dumelang metswalle. Kajeno ke tlo le phethela pale ya dikolobe tse tharo. Ba re e ne re. Ho ne ho ena le dikolobe tse tharo. Dikolobe tsena tsa nka qeto ya hore di tlo ikahela matlo a tsona ka ditene. Tsa nka leeto ho ya reka ditene. Ha di ntse di tsamaya tsa kopana le dithupa tse ngata. Kolobe ya pele ka ho kgathala ya re, nna ke nka dithupa tsena ke lo ikahela ntlo ya ka tsona. Ya etsa jwalo. Dikolobe tse pedi tsa tswella pele ka leeto. Ha di ntse di tsamaya tsa kopana le bojwang bo bongata. Kolobe ya bobedi ka ho kgathala ya re, nna ke nka bojwang bona ke lo ikahela ntlo ya ka bona. Ya etsa jwalo. Kolobe ya boraro ya tswella pele ka leeto. Ya reka ditene, ya kgutlela morao, ya aha ntlo ya yona. Ka le leng la matsatsi hwa fihla phiri e lapileng haholo. Phiri ena ya bona ntlo ya dithupa, ya kokota. Kolobe ya re, ke mang? Phiri ya re, kolobe mpulele. Kolobe ya re, ke a hana phiri, wena o batla ho tlo nja. Phiri ya re, ke tla butswela ntlo ena, ke lahlele hole kwana. Kolobe ya tsheya, phiri ya butswela. Ya butswela. Ya butswela. Ya fefolela ntlo ya dithupa hole kwana. Kolobe ya mathela ha moholwane wa yona. Phiri ya isala morao, ya bona ntlo ya bojwang, ya kokota. Dikolobe tsa re, ke mang? Phiri ya re, dikolobe mpulele. Dikolobe tsa re, re a hana phiri, wena o batla ho tlo reja. Phiri ya re, ke tla butswela ntlo ena, ke fefolele hole kwana. Dikolobe tsa tsheya, phiri ya butswela. Ya butswela. Ya butswela. Ya fefolela ntlo hole kwana. Dikolobe tsa mathela ha moholwane wa tsona. Phiri ya di sala morao, ya bona ntlo ya ditene. Ya fihla, ya kokota monyako. Dikolobe tsa re, ke mang? Phiri ya re, dikolobe mpuleleng. Dikolobe tsa re, re a hana phiri, wena o batla ho tlo reja. Phiri ya re, ke tla butswela ntlo ena ya lona, ke fefolele hole kwana. Dikolobe tsa tsheya, phiri ya butswela. Ya butswela. Ya butswela. Empa ntlo ya seke ya fefowa. Phiri ya phetha hape, ya butswela. Ya butswela. Ya butswela. Empa ntlo ya seke ya fefowa. Phiri ya fellwa ke moya. Ya nahana, ya bona tjhomela, ya nka qeto ya hore e tla kena ka yona, e be kgona ho kena ka tlung. E sa tsebe hore ka tlung ka tlasa tjhomela ho bewe metsi a belang ka pitsa e kgolo. Phiri ya kena ka tjhomela, ya wela ka hara pitsa, ya tjhamohatla, ya baleha phiri, ya balehela naheng. Ya ba ha e sa kgutletse hape ha dikolobe. Ya ba dikolobe di phela ha monate. Ya ba ke tshomo ka matheba.